toredat puhkust , head reisi ja ärge muretsege millegi pärast . nii , ema ja isa tegid minust juhi . kui hoiame minu ajakavast kinni ja teeme kohustuslikke tegevusi perena , ei muutu meie elu . Anarhiaks . mida te teete ? tõstame mööblit ümber . Vaip on diivani peal ja me saame nüüd diivani peal kõndida , nii et see ei saa mustaks . ja kui tool on külili , saame me külili istuda . see pole üldse loogiline . muidugi ei ole . see on hoopis lahe . oled sellest midagi kuulnud ? Hiir , sul pole praegu toitu vaja . perelõuna on ajakavas kirjas . toit ei ole mulle , vaid mu mehaanilistele sipelgatele . miks mehaanilised sipelgad sööma peavad ja miks on sinul vaja mehaanilisi sipelgaid ? teaduslik selgitus on see , et nad on vahvad . vaadake , siin üleval . ma hõõrun end kõige vastu , mida tahan . isegi lae vastu . ma ei teadnud , et ma suudan seda teha . oi ei , nüüd ma mõtlesin . ma pakun , et sul oli ilmselt vahva . lahe on mõnikord vabalt võtta . me peame olema head , nii et kuulge . kuulge , olgu , lõbutsege pealegi . kui te aru pähe võtate , võite minuga koos maitsvat perelõunat nautida . oi ei , ma olen 20 sekundit hiljaks jäänud . oh , küll sa näed , kass . Nad võtavad aru pähe ja tüdinevad sellest hullumeelsusest . siis nad lausa anuvad vaikset teinet pereseltsis . Nad tulevad kohe . kohe . mida nad ometi teevad ? vaata sarja Poiss , tüdruk , koer , kass , hiir ja juust telekanalis Kidzone TV .